Tiba-tiba burung merpati menghampiri dan berkata, "Saya akan memberikan Tuan informasi tentang keadaan bumi saat ini, wahai Nabiullah." Terbanglah burung merpati sesaat, guna mencari informasi yang sudah ditugaskan, dan akhirnya ia datang kembali dengan membawa daun hijau di paruhnya. Ketika Nabi Nuh melihatnya, ia berkata, "Ini daun dari pohon zaitun." Ia menyadari bahwa bumi belum usai dari banjir. Setelah beberapa hari, Nabi Nuh memerintahkan lagi burung merpati untuk mencari informasi. Di saat ia usai mencari informasi, ia datang kepada Nabi Nuh dengan tanda merah di kakinya. Melihat hal tersebut, Nabi Nuh tahu bahwa bumi sudah ada yang mengering, karena tanda merah tersebut menunjukkan burung merpati hinggap di atas Ka'bah.